Iniziamo così Ciao Ok ciao ragazzi sono Mads4 Su DarkMassia B2D3 E con me c'è? Premium Anzi no, devo farla intro bene Ricomincio da capo No, non ricomincio Va bene Aspetta che Questa è l'ammatio Mi sono mega primitime ma potete chiamarmi primitime Oh merda Ok sono in chiamata con Mads Ok l'ho ucciso per culo In una maniera assurda Cos'è? Spada corta ce l'ho già Vediamo il cadavere No voglio prendere il cadavere Ok Penso che sono un fan delato serio Ho voluto registrare con te Cadaverino Ti poterà con me Posso correre con il cadavere Bello Eh come spaccare le casse in due secondi Via Ok sta laggando un po' No ok L'ultima volta eravamo morti qua dove Sono morto Oddio Sono morto mille volte Mille volte In cinque secondi Beh no Oh merda Oh merda Ok sto morendo Eh sono morto Mi servirà di lezione Perfetto sono morto un'altra volta Come nel secondo di prima sono morto Subito Ok Ok Il brutto è che c'ho poca vita Non posso Che fai per niente Scusa Sto cantando bonfire più Me la facciamo sentire subito in sottofondo Eccolo qua No dai dopo c'è il coppia Ma che copyright Mi sono suicidato No dai basta Oh ti rimuovo la chiamata Ok basta Non scherzo Eh? Mmm morto Una morte cosa Eh Te dai mi ho messo Ti fai sti versi Non senti un cazzo Va bene Quindi va a quel paese Ho sentito qualcosa Ho visto uno che ha scritto nei commenti No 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 Cazzo fai No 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 Muori E allora Io ho cercato un po' Nell'Atlante E ho visto in Olanda Un paese che si chiama Quell Allora mi sono informato Che cazzo è Non lo so Io sto ammando mille volte Perché c'ho pochissima vita Non posso ricaricarmelo Questo è brutto Quindi sono destinato a morire Ma aspetta E poi quando ammazzo uno Sta lagga Non capisco Ho un'idea Ho un'idea Me lo tiro verso qua E lo ammazzo Verso qua eh Sì guardatelo Vieni qua bastardo Ho sentito qualcosa Vieni qua bastardino Oh cazzo Non so per la corsa No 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 Vieni qua Bravo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ah Oh merda No non l'ho ucciso Ah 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 Vieni qua Mori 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 Ok È morto Muori Muori Va all'inferno Rasta Ne è rimasto uno vero Muori Cosa? Dov'è? What is that mother fucker? Ok basta No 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 Non cercare di scappare No sono in due Ma che cazzo d'ho fatto quello? Fammi vedere di cosa sei capace A cerchiatelo Che culo Quello st'ammazzato da solo L'altro l'ho ammazzato io L'ho ammazzato nelle spine Bellissimo Perfetto Oh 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 no no Il fuoco no eh Bello Sono bruciato Ma non sono morto Dove si passa di qua? Dove sto passando? Dimmi che c'è un checkpoint Perché se no Mi ammazzato da subito E io comincio da capo Cerca ancora Dobbiamo entrare E prendere il cristallo Perfetto Cerca ancora Una porta Devo andare a fare la cacca Ehm Puzione Premium Premium Ok caricamento Prima come è morto Sta facendo veramente La cacca Inizia di si Scebo Ok No Oh completato Siamo dentro Bel lavoro Vediamo cosa succede qui Un punto abilità Aumentiamo Combattimento All'avvicinato Dai Non ho Non ho Ah una 6 Oh No Sì Potrebbe che sei Ok Ho dato molto quanto qua Perfetto Poi Eh Traccia di fuoco Telecinesi Cura Ma non ne ho Ok Non ne ho E qui c'è una bellissima Pala Ok Ma una para Che cazzo c'è qua sotto Oddio dove si è morto Ok Sta mano in davanti Oh sì Non andrei lontano Non l'ha fatto niente Nel buio non c'è un cazzo Ok Perfetto Ho qua trovato Niente Ok Questo è molto meglio Che saccheggiare carovane O no Poi diagloforte Dov'è Dove sono Quello mi dà ancora i brividi L'hai visto? Sì E avrei preferito di no E com'è? Simile a un incubo fatto di ghiaccio E finire Muori Spero O per te si mette male Via Muori Muori Oddio ho mancato il bersaglio Muori No Ste spine Ok Niente da guarda Ti ammazza Muori Muori Ah Ok Ok Li ha uccisi entrambi Ehm Dove sono? Dove sono qua? No Non c'è niente qua Devo andare qua forse Che è morto qui Ah la La selva è morta È la selva vero? Sì È morto Sicuramente meglio della robaccia del rifugio di morto Già Difficile Ho sentito qualcosa E tu Oh Dio Muori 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 Che padre Strono a te Ah sì Muori da bastarde Ah ah no Muori Muori Ecco mi sono tornato Ah sto lavorando da cacca Perfetto Questa ammazzata un altro tizio che mi sta ammazzando L'ho ammazzato io Ok l'ammazzate Sono in un'altra Oh qui c'è una funzione Perfetto Una di cura per la bastardi Non so da quanto Stai registrando però da un po' Mi sembra da 6 minuti Ah ok beh è poco Comunque ho un casco di banane Lol Tirova una scena Ho preso i funghetti No La selva è morta Oddio hanno bruciato Brucia stronzo Oh me la creo un arco Ok Pozione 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 Oh Oddio Sta Mi sta tenendo Ok Vai corri questo nemico E dai un calcio Oh Dai un calcio No sono stanco Ok Muori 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 Io ho staccato una testa Mi sanguin ancora Ma Proveri Selvi Felicia Ok Questa è morta in un modo Ti do Tiro una buona morte Mori The best kill ever Ok Ok Qui c'è una porta Una torta Una cozione Cool Una di queste Prenditi la torta E sbaffatele In faccia Una scimmia Ma non è che di banane Comunque Andiamo qua Qua c'è una porta Metti le banane Dentro la torta È un cool Dentro la torta Che cazzo fa a camminare su Un cool Oddio ho visto un Un Kingoblin piccolino Non cercare di scappare È morto Mi hai visto? No Non c'ho la condizione No Lui m'ha visto Stacca testa Stacca testa Perfetto Oh me Da quanti cacchio sono? Qualco violenza Brucia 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 No no Brucia Brucia Vieni qua Vieni qua Bostardi Brucia Brucia Oh muori Wow Usa un forziere Con Una pozione curativa Wow E un vaso Buttiamo via Cioè ho buttato un vaso per te E l'ho spaccato Oh pozione di Non me lo fa prendere questo Ok Perfetto Ok Guadiamoci subito Ok Perfetto Fammi vedere di cosa sei capace Questa non si è Oddio Che caccia Oddio Muori No Non ora Non oggi Ma che cacchio Sei un uomo Muori Oddio Ok Ho già perso un sacco di vita Perfetto Premium Sei inutile E' chiaro che sono inutile Non mi sto facendo niente Ma dove devo andare Qua No Qua Questa porta Eh Si Di quella Una porta Uno con l'arco E io lo ucciderò Non è morte Vieni qua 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 Mi ho mancato Vabbè Ti avevo con le spade Eeeh Una spada però Ma si Vieni qua Bastardo Vieni qua Vieni qua Ok Sono qua Che hai detto Che non ho capito Io non ho detto niente Oddio Oddio La porti in faccia Ok Taci Sukube Sukube T'ha chiamato io E sei tu No Sbaglia Dove sei Oh merda Mori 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 Oddio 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 No Sono fottuto Cominciamo benissimo Ah si finiamo benissimo Sono passati dieci minuti Per più Ok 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 Un palo Nel cazzo Nel cazzo Nel cazzo Nel cazzo Nel cazzo Veramente Non vai a su Fantastico Luce Ma possiamo check Quando finisci O cosa Oh wow Aspetta che Oddio Vado qui davanti Poi dopo No Dove devo andare Fermo Oh Muori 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 Cioè Stronzo Muori Muori te Oh Questo è Sparta 3 Ma cadi Ma ancora vivo Come E ancora vivo Io la buttavo giù Da 30 piani E' morto Non è morto Cazzo E' morto Era normale No Non è morto No Ok Vabbè Lo lascio vivo Chiidiamo la porta No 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 Chiidiamoci la porta Così Ok Una scala Ok Caricamento Io direi di Struppare Ok Ok O sono cresciato Io o sono cresciato Lui Non lo so Ci vediamo al prossimo Video E ciao A tutti Nerd Beat Time